in colors. That is it, man. Respect, yuh know. That is it. Yeah, man. See yuh, man. Five star general, yeah. Ah, respect, respect. Yeah, mi just start, man. Yeah, yeah. So, guys, mi a cut out my own, because No, man, yuh good, man. No, man, it nah work off di data. So, Colors a go do di right thing now, guys, and thanks so far. Yeah. So, mi go and cut my own now, guys, and watch Colors himself. See di big man here? Yeah, man. Let somebody start off now, guys. Respect. No joke. Every time. Yeah, man. Every time. Yeah, man. Just wanna make sure dem see what happen. Yeah. Mr. Smith, please subscribe to my channel. We're about going. Dalvie, weh Dalvie deh? Mic line up. Dalvie. Dalvie. Come in. Hello? Hello? Blessings, I'm good, I'm good. Yuh mic line up? Mic line up, my friend. You never got through. Yeah, man, respect, man, respect, respect. Yeah, man, blessings. From mi mic one time and mi a test it back. Mi nuh hear nothing. Alright, big up, man. Yeah, man. Yep. Alright, yeah, man, yeah, man. Yeah, man. We deh a run a likkle thing now still, so we can't talk fi too long still. Yeah, yeah. Can't talk. Yeah. Blessings, yeah, man. Alright, alright. Hold, hold. Wait pon this, nuh bother go too far. Yuh see, yuh go and seh through dem black and seh signal and cut it. So nuh bother go on. Eh? Oh, yeah, yeah. Just watch, watch, watch that, so. Yeah, mi just a wait till she finish. Yuh nuh see mi channel come up? How much subscriber yuh seh yuh have? Eh? Yeah, about 62, yuh know. But mi put it on di Colors and mi nuh see it come up. No, no. Another service? Yeah, yeah, man, Wi-Fi. What happened? Two it a come up, yuh know. And yuh can send di link in phone because to a likkle bit of subscribe YouTube nuh recognize yuh as yet. That's why. Go back, let me try. Soon. Eh? I get notification. Subscribe to the channel. Yeah, that is it. Yeah. Just a wait for Colors to come set in place and, yuh know what I mean? Do the right thing. See a run a prayer and get everybody together and do the right thing. Yeah. Just a pass and a pass. That is it, man. Yeah, man, we line up long time. No man, a tall guard, man. He likkle bit tall. Yeah, man. Watch mi out. Come on. I'm gonna put on my merch. Yeah, you know, Fabian, straight thing, get the other. Go on. All right. Us a go and play a few likkle songs, so yuh can give camera dem a likkle break. Yeah, mek wi just bless up di place likkle bit, yuh done know. Hold on, hold on, hold on, I feel like a live. Eh? Oh, yuh deh pon live? Alright, nuh seh 40. But watch yah now. Yuh nuh have 15 deh. Yeah, yuh can mute di mic sometime. Ah, do that, do that. Yeah. Yuh a play now? Yeah, man, mi a play now. Ah, yeah. Do that. Big up, man. Come, come, Jason. Hot? No boy test. Turn the mic back. Check in, check in. Yeah, man, greetings and love to everybody who forward out. Yuh done know. Our first subscriber slash YouTuber link up. A Saint Mary wi deh, but wi deh pon di border, so wi seh wi deh a Portland wid di boat land. Yeah, man, alright, yuh know. Mi love di support and di to forward out right now. Mi see people a eat up dem coconut dumpling, fried chicken. Yuh done know. So yuh kitchen active. Yuh nuh get none? Alright, so yuh can check inna yuh kitchen. Check inna yuh kitchen. Everything deh inna yuh kitchen. So, again, wi a go start. Well, wi start from morning, but yuh done know, right now, wi want a word of prayer, so wi want somebody fi come give yuh a word of prayer. Yeah, come on, come on. Alright. Put the man pon the spot. Yeah, man, so wi haffi put people pon di spot, man. Yeah. So everybody on di inside, if unu nah purchase a food or something right now, unu can just give wi a minute out here, so please and thanks. Yeah, man. Mi have mi bredrin Mark from di Taylor Farms. Yeah. And him a give yuh a word of prayer. Oh, yuh wanna do di prayer? Yeah, man, a so mi like when time people step up fi prayer, man. Alright, come. What yuh name again? Marcia. Marcia? Sammons. Alright, so wi have Miss Sammons gonna, yuh know, bless today with a word of prayer. All right, bless the Lord, everybody. Bless the Lord, everybody. So this afternoon we are giving the Lord thanks for this privilege for all of us to gather here in the land of the living. It could have been otherwise minded, but because of God's grace and mercy, we are here this afternoon, right? So as we're about to go into our prayer section, we're going to do a little prayer chorus, and then we're going to bow our heads and pray. Your grace and mercy brought me through. Because of you, I want to thank you and praise you too. Your grace and mercy brought me through. Please bow your head and close your eye while we pray. Most righteous and eternal Father, here we are this afternoon, mighty God. Nothing in our hands we bring, but simple to your cross we cling. Mighty God, you could have been otherwise minded, but because of your grace and your mercy, we are here this afternoon. This afternoon, we just want to give you thanks for your son, Collis Smith. Mighty God, we give you thanks for him. Lord, we are grateful, mighty God, for him. And I pray, God, that you will continue to strengthen him as the days, the weeks, and the years goes by. And his family and everyone that is gathered here this afternoon, I pray, God, that you will pronounce a blessing over their life. I pray for traveling mercy as everyone depart this place this afternoon, as we look to you by faith and we tell you thanks. In Jesus' name we pray. Amen. Bless the Lord. All right, guys. So we have right now with a message, Minister Slingshot. Yeah, man, from him forward this morning or this afternoon, him come to mi and him seh him want to share a message, yuh know. So now at the time we're gonna give him our attention and just listen to the message weh him have to share. All right? Bless the Lord, everyone. Sir Colors, can I just rest my hand on you, please? The word of God said in Proverb chapter 18, verse 16, "A man's gift will make room for him and bring him before great man." This bredrin, Colors Smith, he's gifted, he's talented. For a young man to come from out of the country and meet a prime minister into a different country, you call that gift. How do I know that? It's only because according to Genesis chapter 37 through to 50, it speaks of a young man by the name of Joseph. This young man had the gift to interpret dreams. His family never appreciate his gift or his talent. And because of that, they grudge him, they bad mind him, they throw him into a pit. When dem realize that he never dead in the pit, they take him out and dem sell him. After those person buy him, they sell him back to get a bigger money. While he was there at this rich man house called Potiphar, Potiphar wife wanted to go to bed with him. But because he did not believe in doing something like that because it is wrong, she tell a lie on him and he went in prison. While he was in prison innocently, two prisoner have a dream. No one could not interpret the dream. Joseph Colors interpret the dream for these men. Hold on, Portland, mi nuh done yet. I remember when they get out of jail, they never member nothing bout Colors Smith, bout Joseph. But one day, a man weh rich, him never so rich like certain persons. But can I tell you, I would only compare that man like Mark Myers, the man who own KFC, or Matalan, or Bush Stewart, one of those guys. He had a dream and nobody couldn't interpret it. But I remember dem seh, "I know somebody from Portland." I use Portland as an example. Dem seh, "Weh him name?" Him seh, "Colors, Miguel." The rich man seh, "Send fi him." When Miguel reach over Saint Kitts, when Miguel reach America and interpret the rich man dream, right there so him get sham. Right there so him start a family. Right there so everybody inna the world start to know him. Listen to me. I start a program where it called Minister Slingshot Blind People Story. I would have get the jingles from General Degree. General Degree weh do Granny. So when you guys get the opportunity, you can just tune in. Minister Slingshot Blind People Story. I interview Queen Ifrica father, Derrick Morgan. That man rub shoulder with Bob Marley and Jimmy Cliff. It's in the interview. But you know what really amaze me, Portland? Don't miss this. Unu take mi picture against Colors. Don't miss it, you know. You know what really amaze me? You see the wife, wifey come side a mi and Colors. You see the wife weh mi stand up side a? I've never seen her with my physical eyes before. Let me say it again. The wife weh deh side a mi and Colors, I've never seen her with my physical eyes before. That have to be God. That have to be God. So it encouraged me to go and give blind person the opportunity to share their story. Man of God, Colors, whenever time you can, I know you're blessing so many persons. If you can bless us with some food whenever time, just to give these blind persons, because I realize loads of them have a challenge, even if we have to come a Portland or whatever. Just do what you can do, man of God. So, before I close, if you want mi say anything, man of God, Colors, you can say. Mi just want do a lyrics fi unu. Because when mi married to wifey, mi never inna di position like Mr. Colaz Smith. Yeah? Mi never inna di position like Nigy Boy or Stevie Wonder. Can I tell you lot? I was using a bucket to do my thing. That was like my toilet. Can you imagine? But can I tell you, about 7 months ago, God bless mi wife with a brand new two-bedroom house. Mighty God. Not far from the Vere Technical High School in Clarendon. April of this year, that have to be God. Read it! Psalm 37 verse 25. Colaz, it said, "I was young, now I'm old. I've never." Mighty God. God is real. Listen, let mi tell yuh, devil, blind man a somebody too. Let mi tell yuh, devil, God a blind man daddy too. Let mi tell yuh, devil, blind man a live life too. Let mi tell yuh, devil, blind, but mi got a wife too. Mi physically blind, but a just so it go. It rough and it tough, but mi nah let go. Nah sell out mi friend dem like cargo. Nah lost inna music like Fargo. Have a mind of a eagle, not flamingo. Plus mi talk bout Colaz Smith anywhere mi go. Blind man everywhere, also Chicago. Jamaican, Colaz not from Tobago. Let mi tell yuh, devil. Hold on deh, hold on. Yeah, Jummy, come in, Jummy. We want yuh give dat one deh one more time. Come in, Jummy, come in. One more time. We want dat one deh pon di riddim. So, guys, Minister Slingshot, yuh done know how ting go. Watch wah a gwaan. Come in, Mackie. Yeah, come in. Yeah, we a gi a riddim this time. Alright. Yeah, man, so, and guys, Mackie Lifestyle, check him out. Ready? Alright, Mackie, mi want yuh pump it up just a little, yuh know, Mackie. But don't bounce it tall like mi. Okay? Just bounce it probably about like mi wifey height. How it go, Colaz? Portland. Let mi tell yuh, devil, blind man a somebody too. Let mi tell yuh, devil, God a blind man daddy too. Let mi tell yuh, devil, blind man a live life too. Let mi tell yuh, devil, blind, but mi got a wife too. Mi physically blind, but a just so it go. It rough and it tough, but mi nah let go. Nah sell out mi friend dem like cargo. Nah lost inna music like Fargo. Have a mind of a eagle, not flamingo. Plus mi talk bout Colaz Smith anywhere mi go. Blind man everywhere, also Chicago. Jamaican, Colaz not from Tobago. Let mi tell yuh, devil, blind man a somebody too. Let mi tell yuh, devil, God a blind man daddy too. Let mi tell yuh, devil, blind man a live life too. Let mi tell yuh, devil, blind, but mi got a wife too. Minister Slingshot, not Stevie Wonder. Where di food a come from now, mi stop wonder. By faith, mi a float, mi nah go under. Time soon come fi buy di Honda. We just get di house, we got veranda. If a Western Union, mi a go be di sender. Probably mi nuh famous like Chuck Fenda. Colaz lift up him head like Everton blender. Let mi tell yuh, devil, blind man a somebody. Let mi tell yuh, devil, blind man. Come on, man, make some noise fi General, no, man. Make some noise. Weh yuh seh? Take it to the Lord inna prayer, inna prayer. We just take it to the Lord inna prayer. All di fight weh dem nuh fight and nuh war, we go higher. We just take it to the Lord inna prayer. What we do? Take it to the Lord inna prayer, inna prayer. We just take it to the Lord inna prayer. God give life. You have been faithful. You know, and all my life you have been so, so good. Every breath that I am able, oh, I I wanna, you know that Christ is did a chapter 2. His love will see you through. If you have the love of Jesus within, devil Satan can't do you nothing. Back you dig a hole and put the devil in. 'Cause we no longer wrap up in a sin. Devil haffi move when you have Christ within. People of the Lord, raise your hand and sing. You say, oh, all your life you have been faithful. All your life you have been so, so good. Every breath that I am able, let's, oh, I will sing of the goodness of God. Big up yourself, Colaz. You know, as I've said, Portland, thanks for everything that you guys would have done. Can to support Colaz. He is such a blessing. Pastor Wenchman, thank you for taking out the time out fi seh, bwoy, yeah, mi haffi carry yuh come up a Clowers.